16 ym mis Rhagfyr, fe sonion ni am ocsiwn yn Sotheby's yn Llundain, lle roedd rhai o lythyrau personol Richard Burton i'w deulu ar werth. Wel, rydyn ni wedi dod o hyd i'r person roddodd y pris ucha am y llythyrau yma. Cymro yw e, o Gastell Nedd, a hyn o Rhodri i ti'n cael gweld rhain a dy lygaid dy hun. O dy wir Angharad, ac mae'n dipyn o wefr, nid yn unig, wel, i'w dal nhw a'i gweld nhw, ond i'w darllen nhw achos maen nhw'n hynod ddiddorol. Yn y man, fel nes ti sôn, fe na i sgwrsio fan hyn gyda David Morgan, y dyn sydd wedi mentro i'w prynu nhw, a hefyd gyda Graham Jenkins, sef Brawd Richard Burton ei hun. Ond cyn hynny oll, wel, dyma dipyn o hanes y llythyrau yma. Roedd Richard Burton yn actor 6 ar 20 mlwydd oed pan ysgrifennodd llythyrau at ei ffrindiau agos Reg a Frida Culip tra roedd e'n aros yng ngwesty enwog y rali yn Washington. Ysgrifennodd yn llawn cyffro am y car ai lawr oedd e newydd ei brynu a lle gyrraedd cyflymder o 92 milltir yr awr. Roedd e'n becso am yr hyn roedd y blydi Tories yn ei wneud nôl gartre, ac fe soniodd am ei gytundeb 5 mlynedd newydd gyda'r cwmni ffilm Americanaidd Corda. Roedd e ar fin mynd i weithio ar ei ffilm Americanaidd gyntaf ac yn edrych mlaen at y cyfle i actio gyda Catherine Hepburn. Fel y trodd pethau mas, mae cousin Rachel oedd y ffilm a'i gyd actores pan y ryddhawyd hi ym 1952 oedd Olivia de Havilland. Yn un o 12 plentyn i lôr Cymreig a'r aelod ifancan y teulu, fe nath Richard Burton ddianc o ardal ddiwydiannol y de i fyd y celebs yn Efrog Newydd fel actor mwyaf addawol Pryden ar y pryd. Ath mlaen i wneud mwy na 50 o ffilmiau, ac yn ddiddorol mae'n rhannu record gyda Peter O'Toole am y nifer mwyaf o enwebiadau ar gyfer Oscar, ond heb ennill un, fe nath e fethu 7 o weithiau. Wel, maen nhw'n werthfawr yn ariannol ac o ran gwerth sentimental wrth gwrs, ond David Morgan, pam nethoch chi benderfynu prynu rhain? Oedd dad yn edrych yn y local press, a welodd e bod llythyrau Richard Burton yn auction Sotheby's yn Llundain. A wedyn fe nath e rhyw fid dros y telefon, siwr o fod? Telefon bid o 500 pint. Ac ymle chi'n mynd i gadw'r y pethau gwerthfawr yma? Dwi'n mynd i cadw rein yn y restaurant dwi'n agor yn Castell Nedd. I bawb gael gweld? Wel, pob lwc gyda'r tŷ bwyta, gobeithio gewn nhw rhyw le teilwng ar y wal, ta beth. Graham Jenkins, dyma'r tro cynta i chi weld y llythyrau yma gan eich brawd. Siwr brofiad yw e? Dwi'n atgofio hyfryd i fi ynglyn â y ffaith bod e'n siarad am Lee Francis, chymod. Hwn yw'r car oedd yn gwneud 92 milltir yr awr. A gaf i ni gyfaddau un i chi, fe oedd y gyrwr gweitha yn y byd. Oedd Elizabeth Taylor yn dweud yr un peth amdano, a'r un peth o Sally Burton. Oedd e ddim yn gyrwr, ond oedd e'n actor go dda. Ond hefyd oedd e'n siarad am mynd i Washington amlan i. Erbyn hyn, oedd e'n gwneud ffilm yn Hollywood, ond oedd e wedi gwneud y ffilm The Last Days of Dolwyn a Waterfront a 34 arall. Felly fe gath y llythyrau yma i sgrifennu ar adeg eitha pwysig yn ei yrfa fe? Mae'r ble oedd y troiad mwyaf yn ei fywyd e, chi'n bod. Oedd o'n just ar y pryd oedd nhw wedi gweld ar y llwyfan yn Efrog Newydd ac yn Washington, ac hefyd bod nhw wedi gweld Last Days of Dolwyn. A oedd rhywbeth special beth i fe, a na fel bi, chi'n bod. Beth am y blydi Tories me, y Toriaid de, Graham? Wel, chi'n bod oedd yn plaid llafur i'r diwedd, chwel, ond oedd hwb da fe i plaid Cymru, wrth gwrs. Ond blydi Tories, na beth oedd yn meddwl amdano, oedd Churchill wedi mynd mewn am y tro diweddach. A the bald headed swell oedd yn galw. Nawr, un cwestiwn licen i ofyn, mae dyn ni garden fan hyn, nifer o'r llythyrau yn gardiau penblwydd a cherdiau nadolig, ac mae yna rhyw linell trwy'r enw Burton. Pam hynny? Wel, oedd yna rhywbeth teilwng iddo fe, oherwydd oedd ddim moyn rwy'n i gopio i ysgrifennu. Ond mae rhaid rwy'n gyfaddau chi wni gallu gwneud e. Felly rhyw fath o trademark yw e? Ie, na chi. Fe ddath e'n enwog dros y byd wrth gwrs, ac mae ffilmiau fe a'i laisau yn dal i gael ei gweld a a'i lais yn dal i gael ei glywed tan heddi. A oedd yn cofio bod e'n Gymro oherwydd clywch fel enghraifft nithol. Last Days, The Night i Gwana, gyda Eva Gardner, a oedd yn cael eiriau gyda i You Can Go to Timbuktu o Ton Mawr. Oedd yn wastad yn cofio ei wlad, a oedd yn bwysig iddo, a'i iaith.
Ac yn bwysig i chi fel teulu i fod dal yn cofio hynny, siwr o A'n ddiolchgar iawn i David Morgan bod nhw wedi prynu'r llythyrau hyn. Ie, heb os. Ac mae'n siŵr ewn ni am ryw bryd o fwyd yn y bwyty newydd lawr y Castell. Mae rhaid mynd. Mwyn gweld rhain lan ar y wal. Diolch o galon i chi, Graham, ac i chitha hefyd, David. Wel, dyna ni. Mae'r rhain yn werth iawn ac mae'n siŵr newn ni barhau i bori trwyddyn nhw drwy gydol y nos. Angharad.